Sorry, Dewi. Yn enw i Menna Jones, yn cu berchen meithrinfa Fal y Balam ym Mangor. Mae'r plant yn cyrraedd o tua handi saith ymlaen. Mae brecwast am 9 gloch, a cyn hynny mae'r plant yn golchi dwylo yn amlwg. Di'n mynd ati wedyn i chwarae, mae'n y weithgaredd yn digwydd tu allan, mynd am dro hefo'r staff, ac wedyn paratoi ar gyfer amser cinio. Mae sesiwn pnawn yn un prysur iawn, eto mynd allan, cael awyr iach. Amser te, mae'r plant yn eistedd yn eu grwpiau ar ôl golchi dwylo, yn cael eu byrbryd nhw. Mae'r hyn yn cyrraedd fel arfer unrhyw adeg ar ôl 3 o'r gloch. Mae'r staff yn croesawu nhw yn y fyrredfa gyda'r plentyn. Mae plant yn licio rwtîn mewn diwrnod. Maen nhw'n licio trefn a maen nhw'n cael e yma ac wrth i boddau. Ers y pandemig, dyn ni wedi addasu yn systemau ni a'n trefniadau ni i sicrhau diogelwch bob un plentyn. Mae ansawdd y gofal yr un mor uchel ag oedd â cynt. Be sy'n bwysig i ni fel meithrinfa bod y plant yn hapus yn mwynhau amser gyda ni, yn chwerthin gyda'r staff ac yn cael rhywfaint o normalrwydd yn eu bywydau bach nhw bob dydd.